Mukama waitu asiimwe. Amaziina gangye nibanyeta Muhwezi Joshua Lubega. Ndi omukazi nshweire, Ruhanga atuheerize abaana bana. Owaitu obuzaarwa ninshwere Oburiisa obwa Nshwere Church of Uganda, obureeberezi obwa North Ankole. Nyine abazaire bangye bombi Mukama akibarinzire bakiriho, Jovia na Yoshua Lubega. Aha mutwe gw'ebi byona, Mukama akashanga ndi omusiisi, yaanyokorayo, yaanyihayo, ndi omu rugyendo rw'okujunwa nk'abandi barokore. Naashemererwa okuba hanu. Mukama asiimwe twakwakiira kakye okashanga Waatugira ngu okiineho abazaire, noozaarwa ota omu famire omwo, ori ow'erya kangahi? Omu famire yaitu turi abaana munaana, turi aboojo bana n'abaishiki bana. Niinye nkaheerera omunda ya maawe na tata. Ruhanga akampeereza okuba owa muheru. Niiwe last born. Niinye last born. Haza mbwenu ku naazairwe, nyowe nkagira omugisha naashanga abazaire baitu baajunirwe. Bakaba baajunirwe, kwonka nka bakuru bangye first born na second born, even nangwa na third born, bo bakazaarwa baashanga Omugurusi waitu naakinywa amaarwa, nibo baareebireho obutajunwa omuka, baareeba okwija asinzire na tatento, omugurusi ogwo arugire kufa, nawe akaba naanywa amaarwa, baareebaho omushaija arikuteera omukazi ekirikumanyisa, baareeba okubonabona okwabaire kuri omu kubonabonesibwa Sitaane. Ahagati y'omukazi n'omushaija batarikukwatanisa, aija asinzire amuteera, aba atarimu ente zonkwa, orwanju nk'orwo. Omukazi ataine ky'okujwara, maawe naamugambira ngu tarimujweka ngu aze omu baawe bamujwekye, kurugiirira omu bujurizi hati obu ndikuhurira, obu arikuheereza ahabw'okuba nka ntariho obwire obwo. Kwonka nyowe ekinkusiima Ruhanga ku naagiire kuzaarwa naashanga eka yaagiiremu Ruhanga baamumanyire. Naashanga okushaba, naashanga emiisani niziija omu maka nituzakiira twaha abaana b'abarokore, twanaabisa abantu amaizi garikutagata omu ngaro, twanaabisa abashaija bakuru ebigyere omu miishani nk'omwo abatarikubaasa kwebaasa kwenaabisa ebigyere, twateekyera abantu amaizi g'okunaaba. Ruhanga yaatungonzya atyo yaatukuza, naatandika kushoma, nkashomera owaitu nshwere primary school from P1 mpaka P7. P7 nkagiheza 1998 naaza secondary Kaaba High School haihi n'owaitu aho, naashomera senior one na senior four. Aho niho naatandikiire life ey'okushiisha. Ahakuba omu primary nkaba nshoma ningaruka omuka, tihaine eki twabaire nitumanya, nitutegyekwa, nitugyenda abantu baingi omu abaana baingi omu muhanda nitutaaha omu mwabazyo n'omu kasheeshe, banyaanyazi-itwe n'abaana ba neighbours. Twena tuzairwe kumwe twagyenda omu maisho tutakushiisha. Okushiisha kwangye Sitaane akaija yantega omu immediately omu senior one 1999. Naahaba naaruga naaruga aha muramwa gw'okujunwa naajoininga guruupu ezaabaire ebi murikumanya ebi turikushanga omu mashomero. Naashangayo okusiisikara, naashangayo okunywa amaarwa. Ninyijuka tutandikire second term ya senior one. Banywani bangye bantwara bangira ngu oshemereire kuroza aha marwa ngu ahakuba guruupu omu guruupu ei waaba nooyenda kubirongingamu ninga kuhikamu gye oshemereire kuba noonywa aha marwa. Naakigyezaho kyandema n'esente z'amarwa ezi baabaire nibanywa bakaba bataine sente zihweire bakaba batakunywa amarwa agari aho baatandikira aha haragi, haragi egi ey'ekidomora ekya Kasese. Naanywaho ku naanywaho. Yaanshara amaraka naagicwera. Aa ngu omu guruupu yaitu tikwija kubaasamu. Ngu nooteekwa kunywaho kandi ngumiraho. Nikwo kumaraho emirundi eshatu yaakwotsya ngu noozaara emwe. Sitaane yampa amaani naamiraho, naamiraho obwakabiri, naatandikiraho amaani. Kandi ku waabaire nooreeba obwire obu twabaire nitunywa emyaka ku twabaire nitwingana tukaba turi abaana bato, bato, bato munonga. Obwo okaba oine nk'emyaka engahi? Nkaba nyine emyaka nka 15. 15, 14. 14 waatandika kunywa haragi? Naatandika kunywa haragi. Nibwo amaarwa gangye naatandikire kunywa akasiisi. Naatandika life egyo naaza omu secondary, naaheza senior six, senior four naagyereza akaaro. Naaza Mbarara naashomayo siniya fayivu, omuntu akatandikire eishomero munywani w'omugurusi wangye yaamunshaba naaza omu siniya fayivu, ku naahikire omu siniya fayivu Mbarara, hati aho haaba hare munonga n'abazaire bangye kandi nangwa n'ebibi nabwo naagizire ekisipiriyensi naageiningire ekisipiriyensi yaabyo, hati naayongyeraho. Niho haatandikire obwamaraaya. N'obugabe bwayeyongyera. N'obugabe bwayeyongyera naaba independent. Naatandika obwamaraaya, naagira girlfriend wangye w'okubanza omu senior five, naagyenda ntyo, naabyamaho nawe, naahindura aha brand z'amaarwa, naatandika kunywa ebika ebindi, naanywa aha beer, naanywa ahari ebyo. Senior five nkashomayo omu ishomero erya munywani w'omugurusi wangye. Nkashomayo etaano emwe, nkashomayo omwaka gumwe gwonka senior five, bambingayo, naaza omuri senior six naashutami. Baakubingira ki? Bambingira emicwe mibi. Kwonka n'obwire obwo hoona amashomero, eishomero naryo naryo rikaba ririmu amwe abu orikuza omu ishomero okashanga nabo hatarimu Ruhanga. Waaruga omuka waatsigayo Ruhanga waija waahika omu ishomero waashanga eishomero nabwo hatarimu kushaba hatarimu ki, hatarimu fellowship hatarimu. Za chapel nayohibwa nti nayongyeramu omu kibi eki bambingiire mbwenu ekyo n'eky'amaani hakaba hariho director actually director, director w'eishomero eryo akaba aine secretary we akaba namukozesa akaishiki kato akaba ari senior six ari omu vaaka yamuheereza omurimo yamuha employment. Yaatandika kumukozesa akaba ari secretary w'omu ofiisi ye kandi namukozesa. Naanye naatandikira aho, omwishiki naanye naatandika kumupanga, ku yaagiire kukimara director yaashanga omwishiki naanye niimukozesa. Waakompiitinga na director. Naakompiitinga na director wangye w'eishomero eryo. Ruhanga yandinda naagyenda ntyo kwonka Ruhanga yandinda. Kwonka omushaija yambinga. Yampa ripooti yangye ati ngumisiriza etaara ishatu zoona ati mbwenu ripooti yaawe yaamuheru ngi ati ogyende orore eishomero erindi. Ati otarinteera na sho. Nti obuzibu shi ati obuzibu nobumanya. Yaakubingira okuhayahayana na wa Okuhayahayana n'omwishiki we. Ati nti obuzibu shi bwambingira ati obuzibu tokubumanya. Nti obwo nagamba ati nobumanya ati ruga aha nanye nagyenda. Kwonka omutima nakimanya naba ngu nabingwa ahabw'encumi. Nakora senior six ahandi. Otakakozire senior six baakubinga, tugambire ku waahikire omu kashobo abazaire waabagambira ota? Abazaire of course nkaba ntakubaasa kubagambira nti bambinga ahabw'okuba na report oriya akambeera Omuntu murungi yampa na ripooti ekaba nentaasya senior six reero naaborekire Mbwenu yaayoreka ngu ohuumwire. Mpuumwire. Akambinga ngu twahuumwire twakutama. So tihariho eki naaborekire kyona nkooreka ngu ndi omwana w'omucwe n'omuka nkanshaba, nshoma ekishumuruzo omu kasheeshe, kwonka ku naabaire nshohora omuka naagyenda, Naahuumurika mbwenu naaba ntandikire emicwe mibi. Naaza after senior six naija kunuya Kampala, naayeta omunyabuzaare wangye naatandika kushomera owe, naakora diploma ya clearing and forwarding. Ku naizire kunuya Kampala hati kandi ebibi byayongyera, amarwa gaayongyera, naayongyera n'obwamaraaya, naagira abaishiki baingi, naayongyera naagira nangwa n'abakazi. Naaba ashweirwe, naayeyongyera mbwenu naayeyongyera ekibi. Naaza aha yunivasite naakora dipulooma naaheza naakora diguri naatunga omurimo. Hati ekyagiire kubeera eky'amaani, n'obu naatunga omurimo nkatandika kukora, ku naatungire sente, hati we omunyabuzaare wangye naarugayo atandika kwepangisiza. Naahindura amaarwa hati naagira sente omu nshaho, naanywa amaarwa maingi, naayongyera aha brands ebika by'amaarwa mbwenu, naayongyera ag'esente nyingi, naagyenda ntyo. Naabyamisa buri mwishiki ou naabaire niinyenda weena ou naabaire ndaba omu maisho ou naaba naakunda, naagira enju yangye naagipangisa, by then nkaba nimpangisa Kitintale okwo, nyowe naabaire ndiga ninza kukora. Eki omu bushambani obwo bwona oba otatiina na kukwatwa nk'endwara nka siriimu? Kikaakiija, kikaakira kwiziira ekiteekateeko nk'ekyo? Rev Sitaane hanu naakwata aha maisho. Omu mbeera egi yoona nkampurira ngu siriimu ebaho kandi nambwenu nabo mbareeba barwaire okwitwa omu byaro. Oku orareebire omuntu Nkandeeba omuntu orwaire, nkandeeba n'omuntu ori aha kitanda, nangwa hakafa n'omunyabuzaare wangye, nkamushanga amurarwa aho, emurembuzi ari ahansi yamwita nimureeba. Kwonka ninkugambira ngu Sitaane naakwata aha maisho. Hariho obu naabaire niinyerinda nkaba niinyenda kubyama n'omwishiki ninkifa nawe, munywani wangye yangira ati haza omwishiki ogu mwegyendesereze. Ati oyegyendesereze ati naabaasa kuba arwaire. Naakihurira, twaza out twanywa amaarwa gaitu twarugayo, twahikire omu tutaruga nitutaaha, naagura condoms naazita omu nshaho. Ngu obwo nyerinzire manya, nayetuura twahika omuka, ku twahikire omuka condoms zanyeba nabyamira aho nawe. Omu kasheeshe nashanga nyine condoms omu nshaho, nkahurira omutima gwahuruutuka namanya ngu kyahwa. Of course omwishiki nkaba ntarikushusha kugira ngu arwaire kwonka munywani wangye kugira obu yaabaire angambiire, nkaba nyine okurwara kwonka haihi ekyabaire kirimu nikikwata aha maisho waahika aha siteegi egyo oshanga waagiireyo nainga waashambire n'omuntu ogwo nainga obumwe n'obu oshambaine nawe waagyenda nangwa otari protected oteerinzire. Sitaane yantwara atyo. Kwonka ninsiima Omujuni. Ku naahikire aha naahitsya emyaka ebiri aha murimo ntandikire kukora, naagira ba girlfriends baingi. Naagira girlfriend naataho ondiijo, naataho ondiijo, boona nkaba mba nimbagambira nti niiwe nkwenda kushwera, niiwe niiwe nkwenda kushwera, n'oru niiwe niiwe nkwenda. Omuri aho, omuri ezo ningo, hati Sitaane yayenda kunyoreka ebaruha. ey'ekibi. Babiri baagira enda, ku baagizire enda, omwe naakwata sente naazimuheereza yaagiihamu, ondiijo yaagizaara yaagiihamu yaagizaara, eky'obusaasi nangwa omwana yaafa, naagyenda atyo omu mbeera egyo. Sitaane yaamushwekyera aha maisho nkaba ntarimanya ngu siriimu ebaho, nkaba nimpurira ngu eriho kwonka ntabaasa kumanya ngu ningyerinda. Kwonka omu kukora nk'ebyo, okutweka waaba nootweka kwonka abazaire baawe haine eki baabaire nibamanya? Hati nk'ogu omwana owaafiire, owaazairwe akafa, omwishiki ku yaazaire yaamumpeereza, naamutwara omuka akiri muto. Tibwesaagire nk'eiguru agiire kuzaara. Hati omwana ogwo akagwa omuka, yaagwa omuka akamara nk'esande nk'emwe omwana yaafa. Naanye nkaba naagarukire kunu Kampala kwonka ahabw'enshoni tindagiire n'okuziika, baaziika. Naagyenda omu mbeera nk'egyo Rev y'ekibi, naagyenda omu mbeera nk'egyo naaza omu maarwa, naanywa amaarwa maingi, naanywa amaarwa ganteganisa, naaba ndi omu mabaara, naaba mpika omu baara Rushoberwa. Njuvuya, ahu naagyenda ninza kunywa amaarwa tuhikayo kumwe turwana, abu naashangayo guruupu naabajoyininga abo ntiine kutsiga naahemba omuriro baarwana, niinye naabaire ndeeta obuzibu obwo bwona. Naagyenda omu life etyo kuhitsya obu naija naajunwa, ku naajunirwe naija naagaruka naagarukamu naagwa. Hoona nabwo ebibi bikaba birimu ebyangarire. Kwonka ninsiima Omujuni, naahitsya emyaka ena hati ndi omurokore. Eky'omugisha kurohereza obujurizi omuntu obumwe hariho nk'okukumanya hati no interviewinga kwonka noomanya. Oijuke obu waabugana Bukoto eizooba rya Sande omu kasheeshe, oku okwetse Bible yaawe nooza kushaba Bukoto Church of Uganda. Naanye ninduga omu baara nintaaha omu kasheeshe shaaha ibiri, nkaba nyine ebihonoka aha maisho noomwijuka Rev. Haza obwo bangwire. Waija wangira oti haza oti mpa esimu yaawe, oti esimu yangye ekasiisikara oti mpa enamba yaawe naagikuheereza. Oti fellowship oteegarukiremu oti na maawe nibireebeka eyemereiremu, oteegarukiremu oti turizumingire twije. Oije oshabe. Ku naagarukiremu, Ruhanga yampa amaani naayeteisa. Naajunwa. Mbwenu omu myaka yangye yoona, omu mbeera egi yoona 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 emyaka ei nkuzire, nimbara emyaka eine egi ei ndi omurokore. Nibwo ogyenzire gye na. Embeera omugasho munonga munonga munonga. Embeera omugasho ahabw'okuba nshweire omukazi wangye, tinaamuteera, tinaamutsiga nkaronda abandi, naamujweka oku nkubaasa kwona, yaamanya ngu ndi omurokore. Tiyaaza mu simu omwe akashangamu contacts zitahikire, tiyaaza mu messages akashanga message y'omwishiki ninga abu naabaire ninkozesa kare, ku naajunwa Ruhanga yampeereza amaani, n'abu naabaire mbyama nabo naabagambira naabagambira nti njunwa, bandegaho manya omuntu kwonka obujurizi nka hati obujurizi obu tukuheera, okwo n'okwita omubiri kw'okuhurira, omurokore aheereza obujurizi, omurokore otaine bujurizi nooba Noogumirwa ensi. Munonga. Twakusiima Joshua ahabw'omwanya ogu watuheereza. Egi ekiri puroguraamu y'obujurizi na Shade of Faith aha Right TV. Mbwenu okugarurayo enyima kakye, ningira ngu ori omwe omu bahiiriirwe abagiire kushanga bakashanga nibakungaana n'abantu abaareebireho obujunwa obwa Revival. Kandi n'empeereza ei orikuheerezamu obujurizi, abantu abo aba Revival nibo baabaheereza obujurizi. Bakabaheereza obujurizi, bakaba bagyendera omu mushana, nangwa n'owaabaire aine eki aibire, bakaba bagira okugarurayo. Kandi n'okuhendeka okworekwa kw'omutima. Mbwenu noohurira okiganyiirwemu ekyo munonga? Ku orikuba nooha obujurizi, ohurira otainemu kutiina kugira oti, Tikasha omukazi wangye akaaza kukimanya eki? Manya, omuntu waatiina kuha obujurizi, n'orikuba aine eki araire asiisire kandi agyenzire ngu n'omurokore, nainga nabwo oine eki otaatwire. Hati nyine ebi byangye byabintegyeka nk'amaarwa n'obwamaraaya. Ebyabaire biri bikuru bindeetera n'okukora ebindi. Kwonka egi puroguraamu y'obujurizi nimpurira ninsiima Ruhanga munonga okumpeereza amaani ahakuba tihaine eki ntsigireyo, tihaine eki ntsigireyo. Omukazi wangye naamanya ngu obu ndi aha eshaaha egi nyizire kuha obujurizi, naamanya ngu tihaine ekindi kintu kyona eki ndikubaasa kugira ngu nimwekiikamu nimbeiha nainga nimushereka. Bishi omuntu akataahisa omu kagwejegyera, nyowe obu naabaire ngira ba girlfriends abu naaba ningambira, nkantagataga aha simu yangye. Ku naabaire nza omu kinaabiro ngitsimbamu tawero, ngyenda nayo omu kinaabiro nkaba naanye kugitamu n'amaizi, ngu ntakaaba ndi omu kinaabiro kandi oriya ondiijo akateera kandi ogwo akamureeba. Kwonka hati mbwenu ashumwe hati esimu ningireka aho. Ahakuba naamanya ngu tihaine kirimu. Of course nk'omuntu tutandikire akabanza kucekingamu abu akaba naahurira ebyabaire bindiho byona ntakamujwaire, nangwa n'abantu nibagamba ngu Joshua ashuura omu rweraro, kwonka obu akaba ari Joshua omu rweraro hati Ruhanga akahinduraho haija Joshua omurokore. Mbwenu esimu yangye nimba ngu eri gye, nawe naanyesiga niinyesiga. Mukama waitu asiimwe. Mukama asiimwe. Asiimwe munonga. Oru orugyendo orw'orusya orw'okujunwa noorushemerererwamu ota? Eki ndishemerererwemu, ntungiremu obusingye. Ntungiremu obusingye. Obusingye obu ntungire, ku naabaire mbyama naaba nywire amaarwa, nkeshembera nyimuka nteekateeka ahi mbaire ndi, nteekateeka sente ezi mbaire nyine, nteekateeka ebi ntsire, nteekateeka ebi ndwaine nabo. Manya ngu ahi ndabire ekyaro kyangye ekyaro kyangye kyarimu abazigu, kyangye kiri embeera embi, manya ngu tiharungi. Kwonka hati nimbyama manya ngu nimwaza embeera eine Rev, tubaire turi omu TV, studio za TV, nituheereza obujurizi. Nyimuka omu kaheeshe ndi gye, ninsiima Ruhanga. Ekyakabiri, okujuna oku nkutungiremu obwesigwa. Manya Rev obu ori aho noobaasa kumpa sente ninzikubiikira hati. Obu t'obwesigwa? Manya abazaire bangye hati nibanyesiga nibagira ngu hati eki orikuza kukora kyona omu famire, tinagamba ngu tiinyine kaahereera, nibateekwa kunyebuuza ahakuba nibamanya ngu ndi ogororokire hati, ntebeekaine. Mbwenu ebi nibyo ntungiremu. Ekyakashatu nshweire gye omukazi wangye. Nyowe ninkuhamiza Rev nongera nkaguma ntyo. Omukazi nkaba ntabaasa kumushwera aha myaka egi. Ku yandemire, yaagyenzire nainga nawe ari aha ashobeirwe. Okashusha waaba nootugambira ngu nangwa iwe torakureebire kwonka. Bakuru baawe bakashanga abazaire baanyu bakiteera abakazi. Iwe waaba otakamuteire? Aha, tindateire tihaine ekizibu naateire omukazi wangye. Kwonka nyowe nabangura bakuru bangye tihaine muntu arateire omukazi. Kwonka bakashanga omugurusi waitu naateera naateera omukaikuru waitu. Bakakishanga we naamusindira naamuteera ataine eki arikumukora naamugira ngu n'omukazi ari aho taine eki arikumanyisa. Aija asinzire atsoborora ente zonkwa. Obujurizi obu barikutuheereza hati, atsoborora ente zonkwa ngu omukazi tashemereire kuba naanywa, anywera ki kare omukazi. Baakorera omu mbeera egyo baagireeba. Kwonka bari aho Ruhanga yaatabuura ishebo yaajuna. Kwonka niinyenda ngu nkugambire Rev ekindi, ekya Ruhanga tikikufa. Hati omuri ebi byona omugurusi ogu yaaba naayoma naagira ati naagira ati, hati omukazi we akaba ari omurokore. Ku yaabaire asinzire Amugira ati, Iguraho nkwite. Onu aheza kwiguraho, abanza akwata orwigi amugira ati, Tokunyita, Ruhanga ariho. Akitaaha omu nju akaba atuha obujurizi. Ati ku naabaire mpika aha rwigi ntakaigwire mbanza nshaba. Nti Ruhanga omushaija ou, ati ngamba ebigambo bikye kandi waatuura okwigura mwana we naakuteera. Ati ngamba ebigambo bikye ngira nti Ruhanga omushaija otaza kutaaha omu nju omu, ija oshutame omu nju omu atanteera. Ati akitaahamu aija akikaho amaani gamuha abyama. Eby'okuteera bimwe. Eby'okuteera bimwe bimwe. Mbwenu obumwe Ruhanga yaaraba omu mukaikuru yaaba yaaguma ajunirwe, n'omugurusi kuza kujunwa yashanga omukaikuru akajunwa. Akajunwa akaba akiri omwana. Omukaikuru waawe omu rugyendo rw'okujunwa, amaani ge gakaba gari munonga? Akaba ari omushabi? Akaba naashoma Baiburi? We akaba naashaba. Akaba naashaba. Nangwa na Baiburi naagishoma kwonka atakagire gaabwa amaisho n'okukura. Kwonka akaba naashaba. Akaba naashaba munonga. Kandi ekindi we ari aho n'omuntu orikwesiga Ruhanga munonga. Nambwenu akarwara yaaza ahansi. Naaza ataaha ahansi. Kwonka omu Baiburi yo araagira ati nyowe, ati nyowe nkaba amanya omuntu omwe omu kitabo kya Baiburi amanya Yobu. Ati nyowe nkaba Yobu. Ati ku noogira ngu hakarwara ondiijo muntu otari murokore, otarikwesiga Ruhanga, ati ku mwashobeirwe, ati ku yaayangire embabazi ku mbwenu we Ruhanga akamuheereza Okugumizamu n'orugyendo n'omu kuruga omu bwana bwe n'okuhitsya hati. Mbwenu akaba omurwaire murungi. Ee, akaba omurwaire murungi. Mbwenu imwe nkaiwe owaashangire baajunirwe, tuteerereho ekishushani okashanga kishushani ki muka? Nkashanga ekishushani ekirungi munonga, munonga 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 munonga. Abazaire bashemereire kutwaza bata na munonga baaba bamanyire Ruhanga? Ee, hati abazaire, abazaire abarokore Tibashemereire kuba nibashushana n'abazaire abatari barokore. Nyowe ka nkuhe eky'okureeberaho, nyine omwana wangye akoojo akangye akakuru ak'emyaka 3. Ku turikuheza kurya ekyakiro, nambwenu naija tukaba turi aha turikuheza kurya ekyakiro yaagamba ekigambo naasiima Ruhanga. Yaagira ati daadi nitunywa, aha twaheza kurya aha tutaikuta, tatuhatsirwe kushaba. Ahabw'okuba akimanyiire, naamanya ngu twaheza kutunga kyakiro, Kitakabyamire n'okushaba. Kwonka hati omuzaire otajunirwe tokwija kworora omwana ogu omu kujunwa akagyendera omu kintu kya Ruhanga nakimanya. Niinyenda ngu nkugambire eki Rev, obutajunwa ti obukwita nkaiwe omuntu, nobushuuma bukukwata bwaita na rizaaro yaawe. Omwana taramanya kushaba, omwana taramanya eki taramanya Baiburi nk'egyo, taraha kitiinisa omuntu akamanya ati ogu n'omurokore egi mishani ka ngihe ekitiinisa, nangwa n'oku otarimu akagira ati ka ntebeekanisize abagyenyi aba nainga bati bati nainga ati. Mbwenu nimpiga abo abatakajunirwe baine amaka baine amaka gaabo. Muriyo nimworekyerera abaana abaana kubi baakura batakumanya Ruhanga. Ka nkiboorobeze bamanye ngu tibarikweyita bonka. Nibaita na rizaaro. Na rizaaro. Obutajunwa buriyo nibushuuma niburuga aha bazaire hati nibuza n'aha baana. Nibukwata abaana. Mbwenu eki eky'okusiima Ruhanga nyowe oku naakuzire nangwa n'oku naashangire abangye abaitu baajunirwe, n'obu naabaire nshaija, kwonka manya ngu niimanya ahi nkukoma, mpurira eiraka rya Ruhanga, mpurira eiraka rya Ruhanga nikiba mpuumwire haija miishani, mba naayenda okujunwa, tushome ebicweka, nambwenu n'obu naarahukire Baiburi teranteganisa. Ahakuba nkaba nsiire ningishoma. N'omu butajunwa bwangye nkaba nsiire ningishoma omuka. Hati eki abazaire baakintambira. Waashangamu okujunwa, waashangamu okushoma Baibuli, waashangamu okushaba, waashangamu obuteeka. Mbwenu nikyo naanesiima Ruhanga munonga Rev. Yebare kutebeekanisa puroguraamu egi y'obujurizi. Hati omuntu omwe, omuntu omwe arugire kungira ngu atari omurokore, nkaba nimbuurira, nkaba nimbuurira omu mukoro omu kanisa, akaba arimu haza ni munywani wangye, timurokore. Ku twashohoire, ati kwonka mwana we, ati obujurizi obu ati bukyendeeze. Ati hoona ka waayeyita ka waayemaraho ka wayeyihaho omubiri. Ati ka wayemaraho omubiri. Mbwenu nk'omuntu oraba otajunire akaza kuhurira akakubuuza ngu wayeteisa nk'okwecumba, okweshambana. Haza obumwe bambaire nawe nakikora agamba ngu atari murokore. Hati mbwenu oshusha ahamanya ngu hati wayeita omu nsi wayehemura. Kwonka ekibi kwonka otakihindwire nikigumaho. Ekibi bakyeteisa. Ekibi bakyeteisa. Ebi byakugira ngu tugyendere omuri ekyo ngu Aha ekibi noguma nakyo waaba otakyeteisize nikigumaho. Mbwenu nambwenu ekirikusiimira Ruhanga munonga n'okumpereza amaani g'okweteisa nketeisa ebibi byangye. Manya nyowe nkaba nyine eiriho, nkaba nyine eiriho ry'oba maraaya. Nka naabaire ntaaha nyine niinywa amaarwa, nyowe naabaire ngyenda omu bwamaraaya. Nkanshambana mbura kumarwa, nshambana mbura kumarwa. Nshambana mbura kumarwa ngyenda ntyo nyima ntyo. Obumwe omukazi akimburira, nkira ou naaraara nawe nyowe nyenka nyeshambana. Kwonka ninsiima Ruhanga owaabitwire, akabitwara yaabyozya. Omukazi niinyine omwe, ou nkumanya. Mukama asiimwe. Asiimwe Yesu. Joshua, egyo empeereza ei orikuheerezamu obujurizi, na munonga omu murembe ogu, generation egi, abantu baingi nibakitiina kandi abaingi tibarikukimanya. Egyo empeereza ei orikuhamu obujurizi, egyo ey'okweyabya, iwe ka tukureeba ku oshomire nangwa na Kampala ku ogitwire, okujunwa oku okw'okweteisa ebibi okw'omuringo oku okw'omuringo ogu n'okw'abantu boona, n'okw'abanyakyaro? Aa, okujunwa ebiro ebi abantu nangwa revival ei twashangire tutabaire tuhurira, abantu baguma nibagyorobya nibagyorobya. Hariho amakanisa agamwe agu orikuhikamu ninga abantu omuntu akiza kubuurira baayeta abajuni omuntu bakagira ngu bakiija omu maisho akagira ngu ka tubashabire aba bajunwa agaba amaziina gaabo tukushabire. Omuntu tatunga abura time y'okuheereza obujurizi. Kandi bataine nangwa na fellowship ngu naija Kandi bataine nangwa fellowship y'agandi mazooba ngu haine obundi bwire ngu benda kumukuratira kumweta akaheereza obujurizi. Ekindi ekirikusiima Ruhanga, ku orikujunwa gye waajunwa gye waayera, Ruhanga akuha amaani g'obujurizi. Ekyo nikyo ninkigambira. Ku orikujunwa otsigiremu, Ruhanga takuha amaani g'okuha obujurizi. Nambwenu Timoteyo ey'okubanza, eshuura y'okubanza omushoro gw'eikumi n'ebiri, ningira ngu ninsiima Kristo Yesu Mukama waitu owampaire amaani ahabw'okunteekateekaho kuba omwesigwa. Akampa amaani, akampa amaani. Ruhanga yaatakuhaire amaani ago, tokubaasa kwemerera aha okeeshuubura ngu eki omushaija yangambiire ngu ndekye kwihaho omubiri. Mukamba muto, twaheereza obujurizi noocwa ekanisa. Ngu mpeereze obujurizi. Mbwenu in short abantu boona bashemereire kuheereza obujurizi Barugire kuhabwa amaani omuntu akaheereza obujurizi nk'oku buri. Akaheereza obujurizi nk'oku buri. Noomanya abantu na munonga eminyeeto, eminyeeto omu murembe ogu omu generation egi, ekintu ekyo nikibarema munonga. Nikibarema. Ku orikuba noomugambira agira ati ekyo n'eky'abaakare. Ekyo n'eky'abaakare eky'okweyita. Ati ekyo n'eky'abagurusi. Ati shi omwe akambuuza ati shi ati okaba omusisiimuki? Hati abasisiimuka nibakweteisa bakaiha aha mutwe bakata gye. Naanye nkamubuuza nti egire shi nikyo? Nti wayeteisa aha mutwe honka kandi agireho n'amaboko. N'ebya Petero na Kristo. Noijuka nibaza kurugamu babamba Kristo, Kristo yaacwamu kunaabisa abeegi be ebigyere. Hati Petero yaayanga ati, Nyowe Mukama wangye torikuunaabisa. Kwonka Kristo nawe ahabw'okwehombeka kwe oku yaabaire aine, yaaremeraho ati, Ninkunaabisa. Mbwenu Petero yaamugarukamu ati, Mbwenu Mukama wangye, ati waaba orikuunaabisa? Ati, Naabisa weena. Mbwenu abantu kurora nibakyetegyereza, egi ekaabaire eshaara yaitu. Akiba ari ow'okutunaabisa, tunaabisa weena. Tukiba turi ab'okweteisa, tweteisa twena, nainga shi oku ebibi byaitu byona ku biri. Abantu nibeeteisa ebibi by'eiguru, eby'amaani oshanga atarikubyeteisa. N'ekindi manya Rev. Hati obu turi aha nk'oku otweteisize, omwoyo waawe n'okujunwa kwawe tikukukora. Nooguma ori omwana omu kujunwa, nooguma otakumanya kweteisa, nooguma otakumanya kuha obujurizi, nangwa nangwa n'owakwimukya n'okubuurira, ori omurokore mukuru waahitsya emyaka mingi ojunirwe, n'okubuurira nikukurema. Manya ebi tushoma omu Baibuli, ebi tushomera abantu, ebi tubabuuriraho, ekigambo kya Ruhanga eki tubagambira, ekihamya nibwo bujurizi. Ku orikuba otaine bujurizi, waabuziringa kandi waabeitaita. Nangwa n'obumwe manya omu audience ei turikuba nitupurikinga nainga nitubuurira. Abantu nibaba nibatumanya. Nibaba batumanya, yebare munonga. Nibatumanya. Oshanga Rev haine ebi twitsire tukabiita kumwe, ahi tubishire bikaba bitarikuhikaho garazinga. Obumwe nangwa n'omu audience omwo, omu bantu abari aho, oine ou waabaire oshambaine nawe obwire obwo, okuhika aha okushamba nawe wakiitaita. Oriya nawe otarigira obu arigira akamanya ngu okajwa nainga akakwihaho obukaba buri omwe yamugira. Manya obukaba obu orikureeba ku naajunzire naaguma ahagati aho ekintu ky'obukaba kyaguma kiija. Kyaija nambwenu nkakyetesa kitari gye. Nakyetiisa haza ku nakyetiisize nkaba naaruga omu muti naashutama, ondiijo muntu nawe aimuka akyetiisa hati shi wantambira? Nikyo tugamba omugasho gw'obujurizi. Kwonka obujurizi nka hati ompuriire naagamba haine nawe ekimusaasize eki atiinire kugamba, amanya ngu yaakira nawe aimuka akigamba eki atura, areeba kiri kikye omu maisho ga Ruhanga nainga omu maisho g'abantu. Nkaguma n'obukaba nibunteganisa, bwaija Sitaane yandeetera obukaba, omukazi akiraho mureeba, omwishiki akiraho mbanza mwetegyereza, ku naizire nti haza noomanya Ruhanga yanshuurira, yangira ati waafa, ati imuka hati oyeteise obukaba, hati ku ohurira ngu abantu nibagwa, ati nibyo ebi, ati hati ijuka ngu oyeteise obukaba bwaza kukutwara washanga washambaine, ku naabaire ndi omu kanisa ya Kitara actually ndi omu Vision Revival Fellowship ey'Orwakana Fellowship. Omwoyo yanyemesereza ati imuka oyeteise obukaba, imuka. Ntaweishemu ninsaasira obukaba. Tindi murokore kwonka ebiro ebi nyine oku nyizire obukaba nteganisiibwe. Nti amaisho gangye gatandikire kushambana. Haza omwana ogwo bwagyenda. Bwagyenda. Ninsiima Ruhanga Rev mbwenu nyowe. Ninsiima Ruhanga buri kimwe kyona okukinkorera, amagara gangye akagarinda. Maani omu mbeera egi ei naabaire ndimu, Baingi bakagigoma. Noomanya Rev tikugira ngu twena tukarugayo gye. Aa abaingi bakabugoma. Oine nk'abu waabaire ogyenzire nabo orugyendo orwo otakajunirwe, nk'abu orikumanya nk'abaarwaire siriimu nainga abaasiisikaire ahabw'amaarwa? Harimu hati nka nyine abaana turuga aha kyaro kimwe tukashoma kumwe tukakora kumwe siniya fo. Banywani bangye from P1 actually from kuruga omu ky'okubanza mpaka aha kyamushanju mpaka siniya fo. Mbwenu nk'obu ogarukire omuka nk'aha Krisimaasi nainga oku atahire, obwo omwana akushobera. Buri omuntu ngu akaita amaarwa, akaitwa amaarwa oreeba ngu tihaine eki arikubaasa kugira ngu naayetambira nainga naagamba nomuhurira. Haza nyowe omutima ogu mpurira naasiima Ruhanga. Itwe naitwe baahi? Noogira ngu ogwo kwona omukiza obuzaarwa n'oburungi? Kwonka Ruhanga niwe akukushahura mpora akakureeta. Ninsiima Ruhanga munonga munonga ntaine buri kiro. Nikwebare okujunwa. Nikwebare munonga. Mbwenu noogira kutunga, nookira kutunga omwanya gw'okureeba nk'abantu nk'abo, ku barikukureeba haine nk'abaayatwire omuntu orikubaasa kugira ati shi okankira, ati shi okatoorana gye. Buzima ni baingi, ni baingi. Manya okujunwa omu nsi omu tihaine orikubaasa kukwanga. Tihaine orikukwanga. Ka nkugarure nk'omubariisa, tihaine muntu orangira ente nyingi, nainga tihaine muntu orangira eitungo. Kwonka ndyanga, ndyanga. Mbwenu obuzima waaba naaba naareeba naakukunda kwonka Sitaane amuzingazingire Ruhanga atakamuhaire maani g'okwatura. Kwonka hati ogwo nigwo murimo gwaitu, nigwo murimo gwaitu. Ebiro ebi nkwatsirwe ekintu ky'okubuurira engiri n'obu nshutamiraho. Nyine ngu nkuheereze obujurizi obu. Ebiro byahwaire mbaire ndi Kashagama okwaitu, naaba ningamba n'abatsigazi tikaba turi omu rufu rw'omuntu, tukaba tushutami enyima y'ebidaara, abatsigazi banteeza akajeera. Noreeba ogu ojura ori muto, washanga guruupu yaawe emwe yaaba eri mushiisha kumwe, ohurira bishi mwana okajunwa, ah bishi mwana okarahuka ota, tuhurira ngu okajunwa, abamwe bakweta pasita, abandi bakweta revuranda, abandi bakweta omudinkoni, kwonka natandika kubariisa engiri nagamba nabo nagamba nabo nabagambira ngu bishi okajunwa ki? Haza obu bakaba bari hare mbwenu tihaine obu nabaheereza obujurizi, tindabahikire, hati Ruhanga yabandeetera omu rufumu. Naabaha obujurizi, naabaha obujurizi, naabaha obujurizi, naabaha obujurizi. Ku naabaire ndi aho, Ruhanga yampeereza omwe omuri abo yampeereza omurumuna. Omurumuna naabaire ningamba nawe ningamba nawe ati haza amarwa gaita murumuna wangye, ati omungambirire. Naabaire ningamba n'omwana ogwo ningamba nawe. Mbwenu Ruhanga agire ou yaamujuna. Agire ou yaamujuna. Mbwenu eki omurokore ashemereire kuba naakora, nangwa n'obu ori omu takisi, waatemba takisi, iwe omuntu owaashutama aha rubaju rwawe waashangaho, omugye oti ow'eishe-emwe, muramutsye waaza kumuramutsya, omuri byo toramanya Ruhanga, nigwo murimo gwaitu, nigwo murimo gwaitu. Omu nsi omu, nyowe eki ndigire kureeba kandi nketegyereza, abarokore turi bakye, abarokore ni bakye. Abatano tibatarakozire nibo baingi kurugiirira analysis yangye oku nkureeba. Mbwenu itwe ku tutakozire n'amaani g'okubuurira ahi waahika hoona noobaasa kutunga omugisha kugira ngu buri omwe omushangye omu kanisa nainga omu fellowship nk'egyo. Aha kwonka oku waamubaho kwona, oba noogyenda waamubugana, oba mwamushutama omu takisi, oba yaakwemereza yaakushaba lifuti waamuta omu motoka, mugambire ekigambo, mutandikire obujurizi, mugambire okujunwa. Tokaamanya ebi Ruhanga akora. Paulo naagira ngu tugibuurire omu bunaku oburagiirwe n'obutaragiirwe. N'obutaragiirwe. Mbwenu ndi ninsiima Ruhanga munonga ahabw'ebi, ahabw'okujunwa Ruhanga. Manya emyaka egi kw'okujunwa, nangwa egi n'esaasi y'emyaka ei twitsire. Esaasi y'emyaka ei twitsire. Hariho eizooba rimwe Ruhanga ahu anyihire. Ku nkuteekateeka naaba ndi omu kitanda kyangye, nyijuka omukazi wa siriimu ou naashambaine nawe. Omuntu ogwo akaba arwaire, tikugira ngu nkaamukyebeire, kwonka tukaba nitukimanya iba akaba afiire, aitsirwe siriimu, omukazi yaatandikaho ebaara. Nitukimanya ari mugyenzi waitu aha kicweka, twanywa amaarwa, twasinda. Nitukimanya ngu arwaire naanye bagyenzi bangye ku naasinzire nyekiro naabatorokaho, naashutama nawe naagamba nawe, omukazi yangambira ati bishi ati Joshua ndakuba ota? Ati tokumanya ngu nkarwara? Nti ninkimanya. Nti mbwenu shi nti eki nikinyamba ki? Nti tikinkwatiire. Nti ekikuru nkukorera eki naakugambira byatsigara biri gye. Nti nyowe amangu mpurire kandi obwo obu naabaire ntakumanya ngu mpurire naanye ahabw'okuba naanye nkangyendereyo. Ntaanye tinkumanya ku mpurire nainga timpurire. Hati ebaara omu maisho akaba naatungura omu maisho enyima hariyo ekitanda kye kishengye eki yaabaire naaraaramu. Twataaha omu kishengye, bagyenzi bangye naabatsiga aha banywa amaarwa, twakora ebi twakozire. Banyihayo. Banyihayo kwonka Ruhanga yandinda omu ku naasindukire. Bagyenzi bangye baatandika kunteeza akajeeri nibangambira ngu kyahwaire ngu oze kwekyebeza manya biiha. Naamanya ngu nfiire naamanya ngu nkarwara. Naamanya ngu naarwara naaza aho naayetiina na ku naarugireyo Ruhanga yaagira ati gyenda oyekyebeze. Naakyebeza ogw'okubanza naashanga negative. Naayanga kukiikiriza. Naamara obwire naakibeeza ogwakabiri naashanga negative. Nkakibeeza emirundi eshatu bwanyima y'ameezi ashatu ashatu. Naaguma naaguma mpuriire na hati mpuriire. Mbwenu ekinkusiima Ruhanga Rureebo, muri egyo embeera ei twabaire nitusiisikara nitufa tutyo kubi, Sitaane atukoresa omu muringo ogu gwona ogu yaabaire naakoresamu abantu abatajunirwe, Ruhanga akatuhonoraho. Akatuhoneraho. Turi emponokazi. Turi emponoka za Ruhanga. Haza manya obwire obwo akaba naatebeekanisa obwo. Hati ku naafiire obwo, hati egi eshaaha twine obu okubaire nooyeta aha kuha obujurizi. Kwonka Ruhanga atebeekanisa omu maisho ti ebitutareeba. Mbwenu ninsiima Ruhanga okundinda. Mbwenu omu muringo ogundi oriyo noomanyisa ahakuba abarikutureeba na munonga eminyeeto, oriyo noobagambira ngu hariho amatsiko agandi. Hariho amatsiko agandi. N'owaanywire haragi orikuteekateeka ngu takibaasa kukira, n'owaashambaine, nangwa nangwa n'orikumanya ngu n'okurwara yaarwaire. Hariho amatsiko ahabw'okuba Ruhanga ku arikukusaasira, ku arikusaasira ebibi, yaaba naakyenda kukugumyaho n'amagara naagagaruraho. Mbwenu hariho amatsiko agandi. Hariho amatsiko agandi agu Ruhanga aheereza abantu omuntu yaaheza kumwikiriza. Omu mbeera egi yoona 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 ey'okuba orimu yoona, hati Sitaane naagyenda atiize amaani oshusha oti ori omusiisi, mbwenu akute ahansi akuribatiire oshusha oti toine mugasho. Kwonka hariho amatsiko agu Ruhanga atuheereza waaheza kurokoka, Ruhanga akakuhindura ondiijo. Mbwenu nimpiga eminyeeto. Nangwa hati ebiro ebi nyowe omutima gwangye guri omu minyeeto munonga. Hati nookimanya ngu Rev. Group, eminyeeto, abashaija bakuru n'abakaikuru n'abaahamya obutsigazi, ekintu abantu abakizire, guruupu ekizire kusiisikara. n'eminyeeto. Manya hati ahabw'okugira ngu turi bato, obutsigazi bwaitu buri kimwe tukikoresa amaani. Nobwire amaani g'obuto. Hati manya oreeba ahu okwemerera wayenda kwirika, omugurusi takubaasa kukwirikanga. Oirikanga mahiro notsyamuka aho orihuriire, omugurusi takurengyera hariya. Hati ago amaani ago amaani n'obuto. Hati omu kushiisha kuri, hariho eminyeeto neekoresa amaani maingi omu kibi. Mbwenu ku naakigamba ntyo, ahabw'okugira ngu bakiine amaani, nitukoresa amaani maingi. Nangwa n'okuza kunywa amaarwa, eminyeeto nibanywa amaarwa ahabw'obutsigazi ago amaani bagamiise amaani. Agarimu okurwana, agarimu ag'okunywa amaarwa maingi omu bwingi. Mbwenu shi waaba oranywa amaarwa n'abandi abarikunywa za biya, biya nyowe zikaba zandemire nkaba ntakizinywa. Nkaba mbagambira nti nyowe tikunsinza. Tutandika nka hati banywa za biya basinda nyowe ndi aha waragi. Nkanda waragi busheesha. Hati ago amaani ku naarokokire Ruhanga arya tigahindura hati bakakoresa omurimo gwangye. Nambwenu buri kumwe kuhika hoona then nambwenu nkashagama eyindi kitangire fellowship. Kitangire fellowship ku naahikireho naareeba omu mutima gwangye naagira ngu ahagati ya week kureeba ngu tinaashaba Ruhanga ninga tinagira fellowship omwoyo wangye takwija kuguma aigutse. Twatandika fellowship Ruhanga atuheereza abantu hamwe n'abatandikire kujunwa, nikyo twine kukora tihariho kindi. Amaani agu waaba noogambaho ago, ekirikututangaaza munonga kandi na Ruhanga nabwo niwe arikwendera ngu tutuurize omutsigazi omu. Yeremia omu kutonzya, ekitabo eki eky'okutonzya omu shuura ya kashatu, Yeremia naagira ati, Ati ni kirungi okutegyereza okujunwa kwa Mukama, otuurize. Kutuuza, kutuuza n'obu oine amaani okatuuza kandi Ruhanga akakubaasisa omuri byona. Ekyakabiri waagamba ekintu kikuru munonga, ekintu kya fellowship. Abantu baingi tibarikumanya n'ebirikubagarura enyima. Kwonka nyowe ninteekateeka ngu omurokore otaine fellowship, omurokore otarikuteerana n'ab'eishe-emwe, n'omurokore ofiire ogwo anaho. Buzima nihaba haine gaapu y'amaani munonga munonga munonga. Manya nooreeba hati okujuna oku orikureeba nitukwerembaremba kandi haine eki barikweta hati omwoyo waitu w'omuntu omurokore naaba nayenda kurya nk'oku orikureetera egyenda kandi omwoyo ari ekigambo kya Ruhanga. Mbwenu nk'oku okutuura otamuriisize nawe nk'oku okutuura okushuuma. Waaba ogira enjara naiwe nk'oku oreeba omurokore otandika kuteera ensuro. Mbwenu nyowe nangwa ku nkumara ebiro nka bibiri ntahweire nk'eiraka ry'omuntu abatendereza ntakiri nka rurimi rw'okutira nk'aho okagira oti Mukama asiimwe tukatendereza mpurira nyine enjara mpurira nyine eiriho mpurira omwoyo wangye atatiriire mpurira. Manya ngu naabura amaani omu kujunwa. Haza ku nkuhika nk'aha nambwenu hati nk'obujurizi obu turimu obu, ku ngaruka hati waatutambira waatugarura omu bujurizi bwaitu twaguma nitubuheereza gye. Hati nimpurira amaani gangye gari gye. Beitu iwe noogira ngu omuntu kwemerera ati niinyeteisa okwecumba, omuntu kweshambanaho ahansi ensi yoona ekureeba, noogira ngu Ruhanga atakuhaire amaani? Naaba akuhaire amaani. Naaba akuhaire amaani. Manya nyowe ningamba harimu n'abarikureeba ngu n'abaatwandize n'okujunwa. Harimu abantu omuntu ou orikureeba kwonka aine ekibi kye eki yaabyamire. Nyowe nketeisa ebibi byona byangye byona naabimarayo. Kwonka ekyandemeireho n'ekibi ky'okwecumba kya Ruhanga kukyeteisa. Naanye tinkubaasa kwetambura. Naaguma n'ekibi kyangye. Naaguma nakyo. Kyaguma omu kibokisi. Kyaguma omu kibokisi naaguma nkishutamiire naakora akabokisi kangye. Naakata omu nshonda naakabiika ahagati y'omutima gwangye. Okuhitsya eizooba rimwe omuntu omwe yaakyeteisize kandi omuntu mukuru. Ku yaakiihireyo naahiirwa. Nituba eshaaha ayetegyereza Rev amazire emyaka 20 ajunirwe. Hahiyo. Mbwenu nikwo okwo ninsiima Ruhanga munonga munonga naimwe okubakozesa n'abatandikireho TV egi. TV y'obujurizi hati shi okwemerera nk'aho ngu nyowe nimundeeba aha TV ngu nimpereza obujurizi. Nyowe naakabaire ntajunirwe mukanyihire. Timwine mwakunyongera. Tihariho ihari. Turiyo nitwirira okuhendera. Mbwenu omu kutandika haine ekigambo eki waabaire ogambire. Baatatenkuriitwe baine omusingi gu baataireho. Abo abaayakiirire Abayakiire okujunwa. Nangwa n'abu tukuratiire abatuzaire ku baajunirwe, baataine orutindo oru, orutindo rwagumaho. Mbwenu twine orubanja itwe aba generation egi, eminyeeto, myaka 30, myaka 20, myaka nangwa na 40. Iwe nooreeba nooreeba ni nka bintu ki ebi tushemereire kwongyeramu amaani? Okushaba kwaitu nikwo kukye? Amazima gaitu ni makye? Okuteerana ni kukye? Ni nkahi ahu turikwetenga kwongyera amaani? Ku araaba ari omutsigazi ari omwana wa yunivasite, akaayongyera nkahi amaani ataire aha kushoma oku arikushomamu? Abatsigazi n'empanga nimbihiga okweteerera omuranga wa Ruhanga. Ahu oraahurire eizooba rya Sande ngu hariho Sande n'okushaba, ohikyeho. Ahu oraahurire ngu hariho fellowship orwakashatu nainga orwakana, ohikyeho. Ahu oraahurire ngu hariho oruteerane rwona orurikugamba ekigambo kya Ruhanga, hariho ekirikuhikaho. Ahakuba amaani g'okujunwa n'okuguma norefiringa, noijuzaho, noijuzaho, noijuzaho. Hariho owaagizire ati okujunwa kuba okwozya. Okwozya. Nk'oku waasiiba ojwaire esaati egyo, okamanya ngu tujunwa kugigarukamu. Kandi ekindi naitwe amaani itwe ababuurizi b'engiri, hati manya aha eki orikuba nombuuza, amaani eki nibigata n'abantu babiri. Aba eminyeeto abarokore okuta amaani bakagyeza kuhurira ekigambo kya bakaza omu makanisa bakaza omu fellowships kandi abandi bashemereire kuta amaani naitwe ababuurizi b'engiri naitwe tugizire bingi hati emirimo ebaire mingi mishanizi zigumire nikyendeera. Mishoni zirikuza omu maka. Hati omuntu nitutsimbura nk'aha, titubaasa kukora mishoni nk'ey'okwezi kwona. Nyowe nkandeeba mishoni za bagenzi baitu, ohurira ngu abantu baagyenda n'amagaari, kimara ameezi abiri omuntu tagarukaga owaabo. Ngu akashanga akashanga omukazi aine enda, ngu akashanga yaazaire. Omu mazima. Kwonka hati tukagira emirimo. Emirimo ekaija omu nsi, mishani zaaguma n'ez'eizooba rimwe, obumwe ky'amaani obu kyaba eky'amaani ebiro bibiri bishatu. Haza omanya omuntu owaagyenda okwezi naaba ahuriire kihango kukira iwe waagyenda esande ibiri. Mbwenu naitwe ababuurizi b'engiri tushemereire kwongyeramu amaani omu mishanizi, omu nteerane zoona ezi tushemereire kuba nituteerana, conferences z'eminyeeto, omu mashomero. Omu maramizo, omu fellowships nk'ezi zikeyongyeraho, buri muntu weena ahu yaaza omurokore ahu yaaza ah'okutuura naaba atandikire ah'okutuura honka. Otandikye omuka yaawe ogire fellowship omu kacweka nk'ako, oteere ezo fellowship, n'ahu waarengyera hoona omanye oteho fellowship ku oraabe baakuhindura baakuha transfer nka Rev nk'oku orikurira Kampala. Bakakutwara nka Mbarara nainga Ntungamo. Hati waaba eitaagi, hati tandikira aho. Nikyo tushemereire kuba nitukora. Nikyo tushemereire kuba nitukora. Mukama waitu asiimwe. Ni kigambo ki eki orikuhurira oteekateeka ngu ekyakikwebire eki orikwenda kugambira na munonga eminyeeto? Eki ndikwenda kugambira eminyeeto, niinyenda kugambira eminyeeto nk'oku Petero y'okubanza erikutugambira, aha shuura ya kabiri omushoro gwa 11, ngu abarikukundwa nimbeshengyereza nk'abagyenyi kandi nk'abagyenzi, ngu mwerinde okwetenga kw'omubiri. Okutuura nikubaasa amagara ganyu. Niinyenda kutsigira eminyeeto omushororongo ogu, Petero y'okubanza eshuura ya kabiri omushororongo gwa 11. Eminyeeto ningihiga ngu beerinde amagara g'obuto, amagara g'omubiri n'ebyetengo byabwo ebirwanisa amagara g'omuntu ag'omwoyo. Barwanise ebyo ebirikubatwara hare, barwanise amaarwa, barwanise obwamaraaya, homosexual hati zitandikire omu mashomero n'omu minyeeto, orwanju nk'orwo, obushuma, okuteera abazaire, okuteera abazaire. Manya okuteera omuzaire tikumutaho enkoni kyonka hariho n'okundi okumuteera okuguma otamuhuriire, ogw'eriguru. Kandi ekindi ekindikwenda kuhendera nakyo Ninga kugambira eminyeeto, okujunwa tikw'abakuru bonka. Nambwenu nk'okugana omuntu yaashanga hati ebiro ebi turiyo nituheereza obujurizi nitubuurira, omuntu ari kuki mwana okwohiirwe hoona aha myaka egi? Hati oshoberwe hati shi iwe aha myaka egi nooyenda kwija kujunwa ryari? Manya egyo emyaka mirungi y'okujunirwaho. Ekindi ekyakabiri, hati shi oriyo noomanya ngu rufu Tikiita bakuru bonka, hati netandikira aha baana, empangare, abatsigazi, buri muntu weena oku yaayenda kufa kwona, ku Ruhanga arenda kumutwara. Twerinde eminyeeto, oba minyeeto oba bakuru, okufa tutajunwa. Tugume tweteekateekiire okufa. Tugume tweteekateekiire okufa. Ahabw'okuba okufa nikwija n'ak'akaanya kakye. Mbwenu reka ngambire Rev. Tihariho kintu kibi, tihariho rufu rubi nk'orw'omuntu otari murokore. Kandi tihariho rufu rurungi, enfu zoona ziriho kwonka tihariho rufu rurungi nk'orufu rw'omurokore. Mukatendereza mukamanya ngu niwe ogu niwe ogu yaasiibura ensi agyenda ari omurokore, muryamushangayo. Kwonka omuntu kugyenda ntarimanya ntarishusha ei muraamushangye. Mukabura n'eby'okugamba aha rufu. Abeera mutakumanya tiyamushanga omu iguru tiyamushanga nkahi. Ninga okareba abantu nibaronda eky'okugamba. Nibageitagaita speech eky'okugamba kibuzire. Mbwenu nyowe nikyo nk'okuhiga eminyeeto nangwa ekitari na minyeeto bonka n'abarokore boona abakuru. Okuguma twezire tweteekateekiire okufa. Okufa kuriho Kwonka eky'amaani n'okugyenda ojunirwe. Eky'aha muheru Joshua, abashweraine na munonga abari omu myaka egi emito nk'eyaawe, noobagambira ki? Ha, mbwenu Rev waareeta chapter y'okushwera, wambuuza ekibuuzo ky'okushwerwa n'okushwera. Eky'obushwere, omu minyeeto turiyo nitushwera abandi bashwera itwe twarugireyo omuri ekyo, twabaire abafumbo. Kwonka nyowe eki ndikubaasa kuhamya eminyeeto erikushwerana hati obwire obu, ku murikuza kushwera mwaza omu bushwere muri abarokore, obushwere bwanyu nihagumaho omushana ahagati. Ahakuba nihagumaho amazima, ahakuba nihagumaho okwesigana, t'oku omuntu kutoora aha ondiijo akatoora aha. Obwo kiba naagambira aha simu, nikiba ningambira aha simu n'omukazi ondiijo, nawe ori akatunga omugisha gw'okugambira aha simu omu kishengye n'ondiijo mushaija. Ezo katemba nooba nozireeba nooba nozireeba omu bantu abatari barokore. Nimpiga eminyeeto nk'abarikuza omu bushwere, ku kyakuba nikibaasika nangwa ori omurokore ojunwe, oronda omwishiki ojunwe, aho nibwo kikukwanguhira. Manya nangwa n'okuba ekibi n'ekibi. N'ekibi. Hati omuntu ojunirwe ahabw'enki nooyenda ngu oshwere otajunirwe? Otajunirwe. Amos naatugira ngu babe bakaagumizamu hamwe. Batekyerizaine. Batekyerizaine. Imagine amagara g'ojundwe n'ag'ori ag'otajundwe. Tigakushushana. Tigarikubaasa kushushana. Ahabw'okuba naakuteeza entsibo. Obu agiire enkaito yangye egi niinyenda kuza kuginteerera omubazi, niinyenda kuza kushaba kare, shaaha za saviisi zitankwata, naaza naagira ebituuka okagyenda hati okushaba kukaba kuti. Ahabw'okuba takuba taine mwoyo gw'okushaba. Mbwenu nimpiga emyeto mwakuhiirwa mugyezeho abarokore mwaza kushwerana mushwere abarokore abaishiki abarokore. Naimwe baishiki mwe muronde omu kuronda kwanyu omu kwikiriza kwanyu mwikirize aboojo abarokore. Ebi niyo yaaba Ebi niyo yaaba priority number one. Ebi ebindi bitakaizire. Ebitakaizire. Ebiro ebi nibaronda Amaka n'obutungi. Mukama waitu asiimwe. Yebare Joshua ahabw'omwanya murungi ogu watuheereza. Oine nk'ekyeshongoro eki orikukunda munonga omu Ekyeshongoro ninkukunda ekyeshongoro eki. Noobaasa kutweshongoramu verse nk'emwe tugyendera. Ninkunda ekyeshongoro ekya 263. Kigira ngu ninkusiima Omujuni. Ninkusiima Omujuni, ahakuba okanyoza, wanyijuza Omwoyo waawe, kandi wampa emigisha. Mbwenu mbwenu ka mbe nshuro yaawe ey'amaizi g'amagara agampimitukiramu nyomushana na nyekiro. Haza ninkunda ekicweka ekicweka kyakabiri ngu ongire omufuregye gwawe itwe abarokore tube omufuregye gw'ekigambo kya Ruhanga. Haza ekigambo kigume nikishenyeka nikiturabamu nikihika n'aha bandi. Nikihika n'aha bandi. Mukama asiimwe. Mukama asiimwe munonga.